أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita buka masjid kita Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Pertama-tama marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat kesihatan, dan macam bagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita semua. Salawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, idola kita, ikutan kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekian lama kita tidak akan berlangsung kelas tadabbur. Jadi alhamdulillah pada malam ini Allah bagi kesempatan, Allah bagi peluang dan kesempatan untuk kembali kita mengkaji firman Allah, kembali kita mentadabburi ayat-ayat Allah, dan kembali kita memahami surah-surah yang ada di dalam Al-Quran. Jadi mudah-mudahan usaha kita ini jadi Allah nilai sebagai satu amal ibadah, Allah nilai sebagai satu amalan yang besar di sisinya, dan mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang Rasulullah SAW sabda, selalu saya ingatkan dalam hadis, majtama'a qauman fi baitin min buyutillah yatluna kitabahu wa yatadarasuna bainahum hatta illa nazalat alaihim as-sakinah wa khuffat alaihim al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa zakara Allah fi man 'indah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak berkumpul mereka ataupun sesiapa di dalam rumah daripada rumah-rumah Allah, fi baitin min buyutillah, iaitu masjid-masjid Allah, surau maupun masjid, yang mana mereka dalam surau itu, dalam rumah Allah itu mereka buat apa? Yatluna kitabah, mereka membaca kitabnya, membaca Al-Quran. Wa yatadarasuna bainahum, dan ia belajar bersama-sama, bersama-sama mereka belajar Al-Quran. Allah Subhanahu, kemudian Rasulullah SAW kecuali illa nazalat alaihim sakinah, maka akan turun sakinah, akan turun yang namanya ketenangan, kedamaian, ketenteraman. Wa khuffat alaihimul malaikah, dan mereka itu tidak lain akan dikelilingi oleh para malaikat. Wa ghashiyatuhumur rahmah, dan mereka akan dilimpahi rahmat melimpah-limpah daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa zakarallahu fi man 'indah, dan Allah Subhanahu wa taala sebut nama-nama mereka di kalangan di sisinya. Jadi itulah segenap banyak kelebihan-kelebihan mereka yang mahu belajar, mereka yang mahu membaca, belajar, memahami Al-Quran. Dan kata Rasulullah lagi, khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamahu.
sebaik-baik kalian, kata Rasulullah, man ta'allama al-Quran, adalah mereka yang belajar Al-Quran, wa yata'allam, dan mereka yang mengajarkan Quran. Jadi mudah-mudahan dengan usaha sedikit kita pada malam ini menghadiri majlis ilmu untuk belajar memahami Quran, Allah masukkan kita dalam golongan yang disebut dalam hadis yang tadi, sebaik-baik manusia. Kemudian hidup kita sentiasa tenang, aman, damai dan terang. Kemudian kita sentiasa dilindungi oleh para malaikat. Kemudian kita dikenal di kalangan penduduk langit. Masya Allah. Jadi insya-Allah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita sambung kelas tadabbur pada malam ini surah At-Tin. Surah At-Tin yang terakhir beberapa bulan yang lepas, bulan 2, surah Al-Alaq. Kita dah selesai surah Al-Alaq. Jadi pada malam ini kita coba tadabbur bersama surah At-Tin. Jadi ramai yang hafal surah At-Tin, dan sering kita baca dalam solat kita surah At-Tin. Jadi mari kita bersama-sama tahu apa yang Allah ingin sampaikan di dalam surah At-Tin. Jadi sebelum itu kita baca dulu bersama-sama surah At-Tin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du bid-din, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Wat-tini waz-zaitun, demi buah tin dan buah zaitun, wa turi sinin, demi gunung Sinai, wa hadzal baladil amin, dan demi negara Mekah yang aman ini. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Summa radadnahu asfala safilin, kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, wa 'amilus salihat, dan yang mengerjakan kebajikan, falahum ajrun ghairu mamnun, maka mereka akan mendapat pahala yang tidak ada putus-putusnya. Fama yukadzibuka ba'du bid-din, maka apa yang menyebabkan mereka mendustakanmu tentang hari pembalasan setelah adanya keterangan-keterangan itu? Alaysallahu bi ahkamil hakimin, bukankah Allah hakim yang paling adil? Sadaqallahul azim. Ini dia surah At-Tin, surah yang diturunkan di surah Makkiyah, surah yang diturunkan sebelum hijrah. Jadi surah ada dua kategori, Makkiyah dan Madaniyah. Jadi kalau surah Makkiyah ini surah yang diturunkan sebelum Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Dan kalau surah Madaniyah, surah yang diturunkan setelah hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini surah Makkiyah, bermakna surah yang turun sebelum hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi kita pergi satu persatu ayat surah At-Tin. Yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wat-tini waz-zaitun." Demi buah tin dan buah zaitun. Wa turi sinin, dan demi gunung Sinai. Wa hadzal baladil amin, dan demi negeri Mekah yang aman ini. Jadi permulaan surah ini bermula dengan sumpah. Sama seperti surah apa? Surah Wadduha, demi waktu duha. Apa lagi? Wasyams, demi matahari. Apa lagi? Wal 'asr, demi masa. Apa lagi? Was sama, demi langit. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah mulakan dengan sumpah. Bersumpah dengan makhluk ciptaannya. Jadi bersumpah. Jadi manusia ini, kalau manusia tidak boleh bersumpah kecuali bersumpah dengan nama Allah. Wallahi wabillahi watallahi. Itu pun tidak digalakkan. Tidak boleh suka bersumpah. Sikit-sikit wallahi, sikit-sikit demi Allah, sikit-sikit. Karena ada ayat Quran yang tidak membenarkan, tidak menggalakkan. Ada ayat Quran yang menceritakan tentang siapa? Walid ibn Mughirah, yang kerjanya suka menyumpah atau bersumpah dengan nama Allah, wallahi wallahi wallahi, untuk membenarkan dia padahal dia berdusta. Itu makhluk kalau bersumpah harus dengan nama Allah. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala, dia boleh bersumpah dengan namanya dan juga dengan makhluk ciptaannya. Dengan ciptaannya, matahari, masa, ini semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan objek sumpahan ini, yang dijadikan objek sumpahan ini, selalunya ada makna yang tersurat, yang besar, ada nilai yang besar. Dan ada kemuliaan di sebalik sumpah Allah kepadanya. Demi masa, maksudnya ada kemuliaan yang besar pada masa itu, ada kepentingan yang besar. Dan pada surah ini Allah bersumpah tentang wat-tin, buah tin, waz-zaitun, buah zaitun, wa turi sinin, dan demi gunung Sinai, wa hadzal baladil amin, dan demi negeri Mekah yang aman ini. Jadi Allah bersumpah dengan 4 perkara. Jadi awal-awal Allah bersumpah tentang 4 perkara. Apa yang dimaksudkan dengan 4 perkara ini? Wat-tin waz-zaitun. Dari para ulama ada yang mentafsirkan bahawa wat-tin waz-zaitun adalah buah itu sendiri. Maksudnya, jadi maksudkan buah tin dan buah zaitun. Yang mana di dalam buah ini terdapat banyak kelebihannya, manfaatnya, keberkatannya. Malah buah tin sendiri yang mana dikatakan serupa, hampir serupa dengan buah syurga. Maksudnya di dalam syurga nanti buahnya semua boleh dimakan. Maksudnya kulitnya boleh makan, bijinya boleh makan, apatah lagi isinya boleh dimakan. Macam buah tin, adakah orang makan buah tin buka kulitnya, buang bijinya saja? Yang makan sekali dengan kulitnya, dengan bijinya sekali. Waz-zaitun, dan demi buah zaitun yang mana mengeluarkan minyak yang sekarang terbukti banyak kelebihan. Sekarang orang mencari buah minyak zaitun. Dijadikan minyak masak, malah dijadikan minum. Boleh menurunkan kolesterol. Minum minyak tapi turun kolesterol. Khusus minyak zaitun. Ini kelebihan buah tin dan zaitun. Jadi pendapat pertama mengatakan bahawa yang dimaksudkan dalam surah ini adalah buah tin dan buah zaitun itu sendiri. Ada pendapat yang menyebut bahawa Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wat-tin waz-zaitun wa turi sinin" adalah satu
kinayah ataupun satu kiasan tentang tempat di mana buah itu tumbuh. Wattini wazzaitun. Jadi buah tin ini dengan buah zaitun ini dikenal tumbuh di kalangan di tanah Syams. Di tanah Arab, tanah Syam. Kalau sekarang ni Syria, Jordan, Palestin. Jadi Allah bersumpah dengan tempat ini. Jadi wattini wazzaitun wa tur sinin. Gunung Sinai, Tur Sinai di Mesir, tempat di mana Nabi Musa alaihi salam jika itu hendak berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa hadzal baladil amin, yaitu Ka'bah al-Mukarramah. Jadi ini pendapat yang kedua, yakni tempat di mana buah ini biasa tumbuh. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin, dan akhirnya menyimpulkan tempat yang pertama tadi di antara tanah Syam Baitul Maqdis, yang kedua Gunung Sinai, yang ketiga Makkahul Mukarramah. Ini tiga tempat yang Allah bersumpah mengenainya, yang mana ketiga-tiga tempat ini adalah tempat di mana turunnya para nabi-nabi. Ka'bah Mekah di mana turunnya, di mana diutuskannya Nabi Ibrahim alaihissalam dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur Sinin, Gunung Sinai, di mana Nabi Allah Musa alaihissalam yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di wattini wazzaitun bil Baitul Maqdis, tempat banyaknya nabi-nabi diutuskan di Baitul Maqdis, Palestin. Ada lagi mengkhususkan wattin adalah satu tempat yang mana satu gunung yang mana Nabi Nuh alaihi salam bahteranya mendarat di gunung tersebut, Gunung Tin, Bukit Tin. Wazaitun, tempat Nabi Isa alaihissalam diutuskan, Baitul Maqdis. Gunung Sinai, tempat Nabi Musa alaihissalam, dan Ka'bah, Makkahul Mukarramah, Nabi Muhammad dan Ibrahim alaihissalam. Ini sumpah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di awal surah At-Tin. Ini baru sumpah, belum lagi isinya. Apa yang Allah bersumpah dengannya. Jadi dalam rukun sumpah itu dia ada objek sumpah dan ada subjek sumpah. Kalau dalam surah Al-As Allah bersumpah tentang masa demi masa. Subjeknya apa? Apa yang Allah ingin sumpahkan? Sesungguhnya, ini baru isi sumpah. Manusia itu dalam kerugian, itu isi sumpah. Dalam surah ini Allah bersumpah tentang wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Ini objek sumpahnya. Isinya apa? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ini isi sumpahnya apa? Sesungguhnya kami menciptakan manusia itu dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Allah bersumpah, Allah bersumpah, Allah menyatakan bahawa manusia diciptakan sebaik-baik penciptaan. Ada kaitan yang disumpah Allah dengan subjek sumpah, penciptaan manusia sebaik-baik penciptaan, sebaik ciptaan, yakni manusia sebaik-baik penciptaan, dengan objek sumpah tentang wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Ada kaitannya. Kalau kita lihat tuan-tuan yang dirahmati Allah, para ulama menceritakan bahawa
penciptaan manusia ini penciptaan yang sangat luar biasa, yang sangat istimewa, yang sangat hebat, sehingga kan ia dikaitkan dengan penurunan sumpah tadi tentang tempat-tempat Nabi diturunkan, dan lebih khusus lagi 5 ulul azmi. Jadi nabi-nabi ini semuanya mulia, semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita kenal dengan ada nabi ulul azmi. Nabi yang banyak cubaannya, lebih berat udugaannya, banyak ujiannya. Ada 5 nabi ini. Siapa nabi ulul azmi? Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Isa. Dan 5 nabi ini ada kaitannya dalam sumpah tadi yang pertama tadi. Dan Allah jadikan sumpah ini, Allah kaitkan dengan penciptaan manusia, sebaik-baik penciptaan, sebaik-baik manusia yang Allah jadikan di atas muka bumi ini ialah para nabi, dan sebaik-baik para nabi ini adalah rasul-rasul ulul azmi, dan Allah kaitkan dengan sebaik-baik penciptaan mereka adalah manusia. Siapa? Kita. Ada kaitannya. Jadi bukan biasa-biasa penciptaan manusia. Malaikat sempat ragu ketika mana Allah ingin menciptakan manusia. Malaikat sempat ragu. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ketika mana belum ada manusia, kemudian Allah Subhanahu wa taala ingin menciptakan manusia sebagai seorang khalifah. Malaikat bertanya, adakah kamu ingin menjadikan huru hara di atas muka bumi ini? Ragu-ragu malaikat dengan penciptaan Adam alaihissalam. Tapi inilah yang Allah sebutkan dengan sebaik-baik penciptaan. Siapa? Kita semua sebagai seorang manusia. Tuan-tuan dan rahmati Allah, mengapa kita ini sebaik-baik ciptaan dibandingkan dengan ciptaan makhluk-makhluk Allah yang lain? Di mana kelebihan kita? Di mana sebaik-baiknya kita ini? Adakah kerana tubuh badan kita yang sempurna, kita ada mata, kita ada telinga, tangan, kaki, boleh berjalan, semata-mata itu? Tidak. Jadi Allah jadikan kita ini sebaik-baik manusia kerana kita ada ditiupkan roh. Bukan hanya sekadar jasad, tapi kita ditiupkan roh, diberikan akal fikiran lain daripada ciptaan Allah yang lain. Binatang jasadnya mungkin kuat, hebat, ada yang boleh melompat tinggi, ada yang boleh angkat barang berat, tapi tidak ditiupkan roh, tidak diberikan akal. Manusia adalah sebaik-baik penciptaan, sehingga kan ulama yang mengatakan bahawa seluruh tubuh ini di dalam manusia itu sendiri adalah makhluk yang mana penciptaannya tiada tandingnya. Baru zaman sekarang orang buat robot, di Jepun, di Korea buat robot, tapi sejauh mana robot itu boleh berfungsi? Tidak akan dapat mencapai tarafnya. Mungkin sekarang ada AI lagi yang boleh berfikir, tapi tidak dapat dia nak melawan taraf akal manusia. Inilah sebaik-baik ciptaan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik ciptaan ini jangan berhenti di sini. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah angkat, sesungguhnya kami ciptakan manusia dengan sebaik-baik ciptaan. Allah angkat setinggi-tingginya.
Kemudian Allah sebut apa? Summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya. Jadi manusia yang sebaik-baiknya tadi, sebaik-baik penciptaan, lebih baik, lebih mulia daripada makhluk Allah apapun, boleh menjadi makhluk yang paling hina, paling rendah daripada yang ada, serendah-rendah daripada serendah-rendah makhluk yang ada. Bahkan boleh, kata Allah dalam Quran, makan boleh lebih hina, lebih teruk daripada yang namanya binatang. Dalam surah Allah Subhanahu wa taala sebut, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinnati wan nas. Sungguhnya kami penuhkan isi dalam neraka itu banyak dari kalangan jin dan manusia. Allah sebut lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ini, manusia ini diberikan penciptaan, sebaik-baik penciptaan, mereka mempunyai hati, tapi kata Allah la yafqahuna biha, mereka tidak menggunakan hatinya untuk memikirkan, mengingati kebesaran Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, diberikan mata, tidak melihat kebesaran Allah, tidak melihat ayat-ayat Allah. Walahum adhanun la yasma'una biha, diberikan telinga, tidak mendengar ayat-ayat Allah, tidak mendengar kebesaran-kebesaran Allah. Allah Subhanahu wa taala sebut ulaika kal an'am, mereka itu manusia tadi yang dah diberi macam-macam kelebihan, dah diciptakan sebaik-baik penciptaan, tetapi tidak menggunakan. Dia kata Allah ulaika kal an'am, mereka ini seperti binatang ternak. Belum Allah, kata Allah, bahkan lebih hina lagi, lebih teruk lagi daripada binatang ternak. Summa radadnahu asfala safilin. Sebaik-baik penciptaan, ahsani taqwim, boleh turun asfala safilin, sehina-hina, serendah-rendah makhluk. Haiwan kita lihat dia walau tidak ada akal, dia apa? Dia setia dengan tujuan dia diciptakan. Lembu, kambing yang kita pelihara, tiap hari dia bertasbih dengan Allah, kita sih nampak. Bertasbih dia. Dijumpa di lot bawa beli kambing. Ismail banyak mereka bertasbih, mengingati Allah, maksudnya membesarkan Allah. Tidak ada akal diciptakan, tanpa akal, tapi mereka pagi petang bertasbih. Manusia diberikan akal, diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala, akhirnya lupa dengan Allah. Semakin canggih, semakin lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Binatang tidak pernah lupa dengan Allah, manusia ada akal tetap juga lupa. Kata Allah, wala takunu kallazina nasullah fa ansahum anfusahum, dan janganlah kamu jadi seperti mereka, wala takunu kallazina nasullah, mereka yang melupakan Allah dan Allah jadikan mereka lupa tentang diri mereka sendiri. Allah hinakan dia sehingga diri sendiri pun lupa. Ketika mana dia melupakan Allah Subhanahu wa taala, rendah jadi, tarafnya rendah, kemuliaannya hilang. Jadilah dia seburuk-buruk makhluk, serendah-rendah makhluk. Summa radadna asfala safilin. Ada pendapat lain yang menyebut bahawa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maksudnya sungguhnya kami telah menciptakan manusia itu dalam keadaan yang sempurna, sihat. Ini dalam keadaan ketika umur mudanya, tenaganya kuat, tenaganya hebat. Kemudian Allah sebut summa radadnahu asfala safilin,
dan kami akan kembalikan dia, dan kami akan jadikan dia menjadi tua, lemah, dan menjadikan dia tidak berdaya. Dulu dia kuat, dulu dia hebat, badan dia kuat, boleh buat kerja 2-3 jam seharian. Kemudian kami jadikan dia lemah, tua, umur semakin meningkat. Nak buat kerja pun si dapat lama. Nak buat apa-apa pun ada batang larangnya, takut sakit pinggang dan sebagainya. Summa radadna, kami rendahkan dia, kami kembalikan dalamnya keadaan yang lemah. Ada pendapat yang berpendapat seperti itu. Ada pengecualian yang Allah Subhanahu wa taala sambung dalam surah ini, illal ladzina amanu. Macam surah Wal 'Asr, sungguhnya manusia dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kecuali mereka yang beriman, beramal soleh, pesan kepada kebenaran, pesan kepada kesabaran. Dalam surah ini, sungguhnya manusia sebaik penciptaan, dan kami boleh rendahkan dia serendah-rendah makhluk, kecuali mereka yang beriman. Cukupkah dengan iman? Tidak cukup. Iman harus diganding dengan amal soleh. Dalam Al-Quran banyak innal ladzina amanu wa 'amilus shalih. Amanu banyak berganding dengan amal soleh. Iman dan amal soleh tidak boleh dipisahkan. Cukupkah kita beriman, kita percaya tapi tidak beriman, tidak melakukan amal? Tidak boleh. Ataupun sebaliknya, kita beramal, orangnya baik, banyak buat sedekah, tapi dia tidak percaya Allah, dia tak beriman kepada Allah, sia-sia. Di dalam Islam seimbang, percaya kepada Allah dan dalam masa yang sama beramal soleh. Ada sesetengah yang mengajarkan ataupun ada satu idealisme, si perlu beramal, yang penting kau percaya. Cukuplah untuk percaya, nanti kau akan selamat. Ataupun ada yang mengatakan, alah, si perlulah kau nak percaya siapa pun, yang penting kau jadi orang yang baik, buat kerja baik, buat kerja kebajikan, kau pun akan selamat. Si boleh, yang kena ada dua-dua. Yang pertama, beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan iman tadi dia beramal saleh. Dengan iman dan amal, maka ia selamat, terkecuali dari golongan yang rendah tadi, terkecuali daripada asfala safilin. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Maka mereka akan mendapat pahala yang tidak ada putus-putusnya. Maksudnya dengan amal yang dia lakukan di dunia dan sampai akhirat, pahala dia ada. Bukan hanya kalau dia beramal tanpa iman, amalnya di dunia saja, tidak ada ganjaran di akhirat, pahalanya putus. Tapi dengan iman dan amal, pahalanya berkekalan sampai akhirat. Kemudian kalau kita ikutkan pendapat yang kedua tadi yang mengatakan bahawa summa radadnahu asfala safilin, maka kami akan kembalikan ia dalam keadaan ia tua, renta, lemah, tidak berdaya, kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh. Maksudnya orang yang beriman, kata ulama, ketika mana dikembalikan kepada umur yang paling lemah, maksudnya ketika mana ia tua, tidak mampu lagi beribadah, maka pahala yang ia biasa lakukan ketika ia masih muda, tapi ketika ia tua, ia tidak mampu lakukan, pahala itu tetap ada, berterusan. Jadi mendapat pahala yang kekal sebagai balasan perbuatan mereka.
Dalam satu hadis Rasulullah SAW sabda, "Idza marida al-'abdu aw safara, kataballahu ta'ala lahu min al-ajri mithla ma kana ya'malu muqiman aw sahihan." Jika seorang hamba sakit atau bepergian, maka Allah Subhanahu wa taala akan menulis pahala baginya seperti yang telah ia lakukan saat tidak bepergian ataupun sihat. Seperti waktu zaman PKP ya. Maksudnya ia tidak dapat berjemaah ke masjid. Tetapi kerana dia ini memang mukanya sentiasa di masjid, pahala dia berjemaah di masjid itu tetap dia dapat. Tetap dia dapat. Kerana ketika itu dia tidak dapat berjemaah di masjid, kalau dapat ketika itu memang dia akan ke masjid. Orang seperti ini pahala dia akan tetap berterusan. Dan pendapat kedua tadi maksudnya illal ladzina amanu wa amilus shalihat, orang yang seperti ini yang beriman ketika mereka tua, ketika mereka tidak mampu lagi nak beramal ketika seperti mana ketika masih kuat tadi, pahalanya tetap berterusan. Allah Subhanahu wa taala tetap memberikan bestnya. Jadi kalau kita biasakan beramal di mana ketika mana kita masih kuat, 5 waktu kita dapat pergi surau, Al-Quran kita selalu baca, kita selalu bersedekah, kemudian Allah izin umur panjang, kemudian kita nak berjemaah ke surau pun susah nak jalan kaki, dapat kaki sakit, lutut sakit dan sebagainya. Memang uzur. Nak baca Quran pun mungkin kita dah nak membaca, nak menyebut huruf pun susah. Ketika itu kerana dia dulunya orang yang selalu melazimi solat 5 waktu, melazimi bacaan Quran, kata ulama pahalanya tetap akan dapat, dia akan dapat pahala yang sama ketika ia masih sudah tua. Falahu ajrun ghairu mamnun, mendapat pahala yang tidak putus. Ini pendapat yang kedua tadi. Jadi dari Ibnu Abbas bahwasanya dia berkomentar mengenai ayat tersebut, jika seseorang hamba telah berusia lanjut dan tidak mampu untuk melakukan ibadah, dia akan diberikan pahala ibadah seperti yang telah dia lakukan di masa mudanya. Adapun ada yang pendapat bahawa barang siapa yang masuk daripada asfala safilin illal ladzina amanu, orang-orang yang beriman tadi adalah mereka yang membaca Al-Quran. Maksudnya orang yang membaca Quran tidak akan terjatuh dalam golongan asfala safilin. Fama yukadzibuka ba'du biddin, maka apa yang menyebabkan mereka mendustakan tentang hari pembalasan setelah adanya keterangan-keterangan itu? Apa yang membuatmu mendustakan tentang hari akhirat setelah ada kebenaran-kebenaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala? Dan apa yang menyebabkan engkau menidakkan, mengingkari kebenaran ini? Setelah kamu mengetahui Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakanmu dalam bentuk yang paling bagus, dan engkau mengetahui bahawa Allah akan merendahkanmu kerana engkau kerana kekafiranmu, keingkaranmu, lantas apa yang membuatmu untuk tetap mendustakan hari kebangkitan dan hari pembalasan? Fama yukadzibuka ba'du biddin alaysallahu biahkamil hakimin, bukankah Allah hakim yang paling adil? Allah Subhanahu wa taala sebut alaysallahu biahkamil hakimin. Ayat ini ketika dibacakan Rasulullah SAW, bila mendengar ayat ini Rasulullah SAW jawab, bala wa ana ala minasyahidin. Kata Rasulullah SAW, bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Iya, saya termasuk orang-orang yang bersaksi akan hal itu. Allah sebut, bukankah Allah hakim yang paling adil? Ini perkataan bala, maksudnya alaihissallah, maksudnya alaihissallah, bukankah, maksudnya telah ada peringatan, telah ada ingatan diberikan
kemudian dia masih tidak mempercayai, masih mendustakan, ketika itu Allah sebut dalam nada yang marah, bukankah alaihissallah, bukankah Allah hakim yang paling adil? Alaihissallahu biahkamil hakimin. Tidakkah dia adalah hakim yang paling adil dalam memutuskan perkara? Jadi insya-Allah tuan-tuan dan rahmati Allah, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang sentiasa menjaga kemuliaan penciptaan kita. Allah menjadikan kita sebaik-baik penciptaan, sebaik-baik makhluk di atas muka bumi ini, dan kita coba berusaha mengekalkan kemuliaan, mengekalkan status ini, menjaga kemuliaan amanah yang Allah Subhanahu wa taala bagi, sehingga kita tidak termasuk dalam golongan yang direndahkan serendah-rendahnya, asfala safili, mereka yang melupakan Allah, mereka yang lupa diri, mereka yang tidak mengingati Allah, sehingga Allah jatuhkan martabatnya serendah-rendah makhluk, bahkan lebih rendah daripada namanya haiwan dan binatang. Boleh jadi kita boleh lebih teruk daripada haiwan dan binatang, dan boleh jadi kita boleh jadi lebih mulia daripada para malaikat. Jadi kita tinggal pilih nak jadi ahsani taqwim ataupun jatuh jadi asfala safili. Tepuk dada, tanya iman masing-masing. Jadi insya-Allah mudah-mudahan bermanfaat. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu rahim. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kurang daripada saya sendiri. Insya-Allah kita tangguh dengan tasbih kifarah dan salat du'a. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.